Furðudýr vikunar er gibbon. Þetta eru mannapar, stundum kallaðir minni mannapar, þar sem er ekkert alltaf taldir með mannöpunum en eru augljóslega mjög skildir öðrum mannöpum samt. Hinir mannaparnir eru orangútan, górillur, simpansar og svo menn. Rúmar hálfur metri á lengd, eiga heima í suðaustur Asíu, lifi í hópum þar sem þeir eða miklum tími að styrkja félagstengslin meðal annars snýrta hvern annan og var mjög langa handleggi sem nota til þess að sveifla sér á milli trjágreina og það ótrúlega gaman að sjá gibbona sveifla sér í trjám þeir fara mjög hratt yfir eins og aðrir mannapar eru þeir með öðruvísi axlir en aðrir apar sem auðveldar þeim þetta. Ég ætla lauf og aldin og ýmislegt sem þeir finni í trjánum og til nokkrar tegundir af þeim.